Shalom. Selamat hari Minggu buat kita semua. Sebelum kita memulai ibadah kita, marilah kita berdoa dalam hati kita. Amin. Mari kita memuji Tuhan dari buku ND nomor 391 ayat 1 sampai 3. Sultan dibilang, marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Hosi tutudu rohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akka susuruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasa nuaeng, manang akka narosugot, dang terbaheni manirangi hita sian haholongan ni rohani debata, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan, ama namin na di banwa gijang, mau liate maroha nami tuho, ala dibaen ho anak na sasada itu, kami jala di peluah ho kami sian gonggoman sibolis, kupangido kami tuho, saya ramoti kami di bagasan hatam, asa margogo kami, jupa masa hasusaan dohot hagogotan, sese sama dosa nami dohot pangalason nami, di hatam na badiai, se perbadiai maroha nami marhite todim, jala pamasuk kami tu hanguluan sugut, asa pujon nami ho di rosa liling nililing na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di
tangihon ma patik ni debata di minggu 10 dung Trinitatis, ima patik parjulo dohot lapatan na. Patik parjulo, ahu do Jahoba debatam, ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam, dia do lapatan ni, oddo, Ikon biyan hatay jaw debata asamidan asamado. ale Tuhan debata, saya pergugoy mahami mangulahon na obat batik ni. Amin.
tato potima dosa tenagudangi di hadapan ni dibata martang yang mahita. Ale Tuhan dibata nabadia jalan nabonar, parasi jala partalup ni roha jalan nabonar doho. Saya marpangulaki maroham ni dahami, di baheni saya sesama sude dosa nami, dang adong nak hupa sahau kami dukun ni asi ni roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo, na hupakasangok kami tujolom. Di baheni pasonang jala apuli mahami akan nahop ni hopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni dibata taringot tuha sesani dosata. Songonon doha tani Jehovah, unang ko mabiar, ahu do siluluhon ko, nunga pola hujo guarmo, ahu manupaho, Runtus mardalan peri-perion tutup. dungi Roma jumonok aka naposona, dok didokon panurirangi patuponmu, da patuponmu doi, lam nuaing mahu dung didok tuho mari di maho asa ias. Jadi tuat maibanan jalamu kor di bagasan Jordan pitu hari. Humbar tuhatani halak ni dibata. Jadi semua masih bukna. Songon sibuk ni sadada kena gabi ias ma. Ido sahatna martua doakan atu mangehon hatani debata jala naupeopsa. Amin.
siatay songon na tidak pun nidong atas saha porsiaon disandok portibion rap mahita mandok au porsia di debat Jehovah ido ama pargogo na suatu dusan na tumapalangit dohotan au porsia di Yesus Kristus anak ni debat Jehovah na sesadai iman itu buon si Maria na gabi-gabian sianton di porbadia andoran suabu ido tuhata na tumaon na berni di bangunan silatus na mati terpajal bibana di hau pinosila na tua tu banotoru di tanah namu dari patudu nama naik itu suku lahun bul siamun debat Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disimai bana pai memulak suku tutanun mangumi halak na mangulu do namati au porsia diton di perbadia jala arong sada huria na badia huria hato panila Kristen akan na badia doho dihasani dosa doho dihatai namando mulak mangulu suku daging halak nang mati doho dihanguluan na sora sudah amin.
Minggu sia Oktober 2022. Sada goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu 10 dung Trinitatis. Dohot topik Minggu haporseaon na paluahon. 2. Parhobas di hari Minggu sadarion sia Oktober 2022 boima tajaha di tikting. Tolu tikting namasa sada pelean tujolo. Sadarion Minggu sia Oktober 2022 di Minggu manogot arian dohot botari huriata papungu pelean tujolo dung sidung jamita sipa sahatota tupak kobasion distrik 10 sia Bekasi. Sialani tapasahat peleata nadumenggan. Di hari Minggu 16 Oktober 2022 di Minggu manogot arian dohot botari huriata papungu pelean tujolo dung sidung jamita si pasahatota tu estetes manang sikola padita HKBP pusat. Sialani tapasahat peleata nadumenggan. 2. Partangyangan wilayah. Di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 10 sada Oktober dohot 12 Oktober 2022 songon nasomal patupaon ni huriata do partangyangan wilayah maringanan di Garejaon masuk pukul 20 WIB. Alani sinosohon matu sude ruas ni huriata asaria ro mandohoti partangyangan ni. Hari Selasa wilayah Judea, Sion, Galilea, Jerusalem dohot Kanaan. Nama kasuhuton partangyangani wilayah Galilea. Hari Rabu wilayah Bethlehem, Efrata, Jetun, Hermon dohot Nasaret. Nama kasuhuton partangyangan wilayahi wilayah Jetun. Tolu pertukaran mimbar Nagok Tiki HKBP distrik 10 sia Bekasi. Hobartu program kerja distrik 10 sia Bekasi dohot surat sian HKBP distrik 10 sia Bekasi nomor 273 garing D 10 sia B garing 02.5 garing sia garing 2022. Alani dipatu pahuriata do sadarion Minggu sia Oktober 2022. Amang Padita Dr. Danner Wilfried Siregar Makobasi tu HKBP Perumnas 2, Resort Perumnas 2. Amang Padita Ganda Silaban STH MM Makobasi tu HKBP Maranata Rawalumbu, Resort Maranata Rawalumbu. Inang Bibelfro Wamilda Solafide Boru Tinambunan Makobasi tu HKBP Pondok Gede, Resort Pondok Gede. Nama Kobasi di Huriata Parmingguan pukul 6.30 WIB di Hobasi Inang Padita Friska Junita Boru Simanjuntak STH Padita Fungsional HKBP Maranata Rawalumbu Resort Maranata Rawalumbu. Parmingguan pukul 10 WIB di Hobasi Amang Pandita Kristoporus Nababan STH MM Pandita Fungsional HKBP Jati Asih Resort Jati Asih. Parmingguan pukul 10.15 WIB di Hobasi Amang Padita Asmar Pasaribu STH Pimpinan Jemaat HKBP Graha Prima Resort Taman Wisma Asri. 4. Rekrutmen operator sound system. Hobartu meningkatkan pakobasion sound system. Alani huriata membuka lowongan tu operator sound system dohot kriteria mangatusi tentang sound system na mangalehon roha dohot gogona lau mangulahon ulauni bain sangap digoarni tu hatta tatangnya konma asa proses rekrutmeni boi mardalan dohot denggan. 5. Panorangion Panasidung maringanan di HKBP Maranata Rawalumbu. Festival vokal grup didohoti lansia HKBP Harapan Jaya. Tatangnya konma festivali boi mardalan denggan. 7. Kebaktian Padang Kor Ama Paradiso dohot keluarga. Hari Minggu 10 Oktober 2022 Kor Ama Paradiso dohot keluarga patupahon kebaktian Padang
maringanan di Buperta Cibubur, nani ulu honi amang paddita resort HKBP Harapan Jaya, tatangnya konma kebaktian padangi asa mardalan dohot denggan. Walu konven pangula nagok tiki, di hari Senin 10 Oktober 2022 pukul siawip di Patupado Konven Pangula Nagok Tiki Distrik 10 Sia Bekasi, ima maringanan di HKBP Resort Jati Asih. Opat parhepengon ni huriata ni mingguan boido tajaha di tikting, saldo kas di huriata per 9 Oktober 2022, huria dot diakoni 210 sada juta 770.260 rupiah. Pusat 57 juta 620.000 rupiah, distrik sia juta 652.500 rupiah, pembangunan 2 juta 400.000 rupiah, transitoria 6 juta 850.000 rupiah, sarana parkir dohot dalan 60 sia juta 650.000 rupiah. Laos ni sosohon matu sude ruas ni huriata, asa tagararma pelean bulanat tabe, pelean parmingguan virtual nata patupa di bagasta nang janji imat tabe. Tuhat tama nama masu-masu parhepengon ni huriata. 5 ulang tahun. Torop ni ruas ni huriata nama ulang tahun di mingguan 70 halak. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debata namandok di poda tolu ayat onom, sai ibana matanda dinasa dalanmu, asa ibana patigor akka dalanmu. Songonima tikting namasa di huriata di bagasan nasa mingguan, tuhatta nama masu-masu saluhutna. Shalom. Mulai tema patikian di pasa tuami panitia pesta gotilon do tahun kesehatian huriata HKBP Harapan Jaya. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Mulai tema di tuata, mulai tema nang di parpungwata, boita di bagasan hai paso do lasniroa, mamuji pasangapon goat ni tuata di hari mingguon. Naupat sangapi ami amang pendeta Kristoporus Nababan, pendeta fungsional AKBP Jati Asih. Selamat datang amang, selamat melayani. Naupat sangapi ami dan tahun kesehatian AKBP Harapan Jaya tahun 2022. Ulauta nalawau itapatupa songot dalan makalason pangaramoten nituan dohot akka pasu-pasuna tuhita ganup masada di tahun 2022 on. Adong penabui pasaton nami tuhita di partikianon ima napat jolo. Ulauta di Patupa di hari Minggu 10 November 2022. Napa duaon pesta gotilon don tahun kesatian di Patupa dung sidung acara parmingguon. Holan sahali dohita Patupa acara parmingguon di bagasan sadari masuk pukul siawip. Napa tuluon songot dalan nilas nirwata Roma hita di acara pesta di memakai seragam nuansa Batak. Napa opaton marhite akka pasu-pasu naung tajalo di hari pesta ima tapasaat akka silua ganup keluarga marhite amplop na di pasaat parhalado dohot utusan wilayah tuhitabe. Napa limaon
di acara pesta on tongma di pasat silua sian ganup wilayah kategorial dohot punguan kor. Napa onopon di pesta tahun tong dohami panitia mangido pangurupion sian akka donatur di ganup wilayah tabe. Adong doan non ulos songol sipalas roa di patu pahami sian panitia tuaka donatur. Songonima nabui di pasat tami sian hami panitia di bagasan partikyanon saya si marwani tuatta bui acara pesta gotilan dan tahun kesatian AKBP Harapan Jaya tahun 2022 di bagasan Lasniroa. Tuhan Yesus mamasu-masu ita salukna oras. Yesus hapus aku, unang
Kami di debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramu tia-tia dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horas madhita saluhutna. Selamat hari Minggu, salam sehat. Adora sobongot hita manangihon suara itu hatta marita nauli di minggu tasadarion. Tak kenal maka tak sayang. Memang ngapitu tahu kami di Bekasi ala yang kumerjami tahola sehelio dope di Harapan Jayaon. Hamima namargowar padita Kristopurus nababan halak ngape kurus marga nape unik sia jolo do sia pudi sarupak nah kari tarsongko tau di sini bain Kristopurus bah gagabi hera epurus au narwakku hami melayani di HKBP Jati Asih jala dai inang nak walapam nunga 2 na kuliah siapu dan kelas 2 SMA hobar tu jadwal sia distrik tukar mimbar di patu pahami di HKBP Huriat Harapan Jaya atong sian sudena pangulan nagok tiki sia distrik hutabi hami masallahi takamanginang horas madhita saluna maulia tema di parsaurata di bagasan minggu sadarion alani bowot mahita ima di barita nauli na tersurat di Lukas 10 ayat 10 sada satro di ayat 10 sia sonom madidok tapai utiut ma di bagasan rohat Tagalog uju mardalan ibana do Pak Jerusalem di bolus ma sian tonga-tonga ni luat Samaria dohot Galilea lahobongot tu sadahuta pajupang ma ibana dohot 10 halak na hulitol na jongjong madau-dau di paguguna sida ma suara nasida akanin nama Yesus Guru asi maroham dihami jadi nina ibana ma maridasa laho mahamu patuduho dirimu na tua kamalim jala dina lahui nasida gabi yasma nasida alai mulak do sahalak sian nasida dung diida naung gabe malum ibana di pagogo masuarana mamuji di bata dipatukap do dirina tujolo ni Yesus madok mauliati jala halak Samaria doi alai ni na Yesus mamangalusi da 10 na sida naung gabias di dia do na sianari dang adong jupang HP naolo mulak pasangapod debata dukon ni halak dagangon laos ninna mamado ibana hehe maho lahoma hapor siaon mido baluahon ho ima sakna hamua kamang dotang makainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai macai argado turpuko dihita laho mangatusi dirita galup marsada-sada bagaimana kita mengintrospeksi diri songon anak di debatahi ta
songon bangso di mata hita. Rikot hita mengintrospeksi diri, mana kasih dirita, songon dia do tutu ngulutta. Halak naung madai godang asli roha di mata. Halak naung godang majalo dengan basa di mata. Boy dodo honota holan nama jalo do hita siat di mata. Boy dodo honota holan nama ngido do hita siat di mata. Boy dodo honota hamwa kadongan songon halak na say makawasson aka ragam ni pangiduan sihol ni roha di tonga-tonga ni nguluta siya di mata. Nadenggan ma molo songoni nguluta. Alay na macay argasi tutu di bagasan ngulu di akananya siya di mata. Sadado na diigil siyang nguluta. Ima madok mauliate. Asa molo halak na say holal mangido majalo tanpa mengucap syukur di bagasan nguluna. Ima halak na lupa diri. Lupa kacang akan kulitnya. Ima halak na lupa dia siniroha di mata. Taida masih 10 halakon. Orang yang sakit, orang yang tidak terpandang dia, orang yang hina dia di tengah-tengah segala kehidupan sosial masyarakat. Nasai madau-dau jalanlah di padau halak ibana. Jauh-jauh nasida dung roh Yesus. Mangido akasihol ni roha. Mangido hama malum ni sakit. Mangido harapan sian Tuhani. Alay di paloas di batado Jupang. Marhiti hama malum ni parsahito ni. Tanpa dipegang, tanpa diobati, alay sian hata ni debata, marhiti-hiti hata ni Yesus hidop. Laho maho madapoton malim. Hisarma, malumma. Alay sada yang paling tidak bisa disesalkan sia tonga-tonga ni hadirion ni napa siahon halak sian nasapuri. Boido Jupangi nang diguluta si Gadupari. Malum nasida, marlas ni roha nasida, marolopolop nasida, laho nasida pasahat toni, jala lao nasida, maka mauliate honi. Tumali, alay lupa nasia halak nai, halak Yahudi doi, madok mauliate itu di mata. Mereka hanya meminta apa yang dirindukannya. Mereka hanya meminta apa yang sangat dibutuhkan mereka. Tetapi lupa kepada sumber kesembuhan itu. Lupa kepada yang menyembuhkan dia itu adalah Tuhan. Boy dumasa isong dihita kamanginang. Lasro hatta marulupulup pita alay dang tatada jalan taboto isido silehon las di roha dohot ulupulupi. Sehingga kita jauh kadang bersyukur kepada Tuhan. Alay molo halak Samaria sisa halaki. Dung hisar pamatangna dung malum siap parsaitoni jalalawi bana tumalim. Pitor didapoton mamuse Tuhan Yesus.
Didok mamauliate jala marsinggang maibada madok mauliate tu debata ala dita da ibada do ise do na mga leon hama malumbisahi itu ibada. Gabe doras lakana penuh dengan pengharapan pengakuan ni boru samariai halak samariai di hama malum ni parsa itu ni laos didapot ton ma Jesus huhut didok mauliate jala dipuji Tuhani hamua kamang do tamua kainang nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai asa marhite turpuko di togu dohita kamang di togu dohita kainang lahi naholongan di bagasan Kristus Tuhatai. Marilah hidup kita hidup yang selalu bersyukur kepada Tuhan. Madok mauliate mahamutu amai di saluhutna. Aharoa naso di pasahat di batadio. Ahahuroa naso dia peho debata di bagasan ngolu. Sai di togu Yesus. Alanido di igil turpukok kita. Marsuara nagugu maho majuhon debata. Ale Tuhan asiroham jauh. Godang doa kaparsahi tota. Godang doa kaparukilota. Godang doa kapersoalan ningoluta. Banyak harapan kita ke atas. Banyak pengharapan kita di tonga-tonga ningoluta. Keluargata, yanakota, ulaota, para karejuata. Dot akan asing. Sihol do rohani Tuhani bongot di bagasan ngolum sihol alali ulang madau-dau kita jauhon mamar singgang maho jala jauh mau jumpa diari hagogotan asa hupa luaho jala asa dipuji hau. Kita semua ini mengharapkan kebahagiaan. Kita semua ini mengharapkan kesuksesan. Kita semua ini mengharapkan harapan damai sejahtera yang penuh. Alaisi dona mertua. Akan ayas roha, roh Tuhan. Bukanlah dunia ini menjadi ukuran kebahagiaan kita. Tetapi ukuran kebahagiaan kita adalah molo sai ta pajonok dirita tu debata. Ido bayakon apostol Jakobus pajonok hamu matu debata dungi pajonokon nama Tuhamu. Ngolu na pasahat tu dirita tu Tuhani ima ngolu nama dok mauliate. Anggo ngolu tau na kainang son edemunei do nakani. Songon namar hafal di laut kita penuh dengan gelombang. Kebetulan baru mula kami nabo dari sian Jambi. Markapal kami belgag ombak di laut. Alamar mobil kebetulan. Balgahian, lomos tu memang roha. Songo dia doon. Balga gelombang ni lauti markapal. Alay ternyata hupikiri molo dang bergelombang do HP lauton. Dang boy tulus pardalanan ni kapalaw. Songonido nang ngulutaw. Gelombang kehidupan kita pasti banyak. Gelombang persoalan hidup pasti banyak. Gelombang masalah kehidupan pasti banyak. Alay sada do tujuan ni debata. Di tonga-tongan ya kagalubang ni ngoluon. Hidup berserah kepada Tuhan.
hidup yang mengandalkan Tuhan. Ngolu na marhaposan di bagasa tuhatai ido halak nani pangido ni barita nauri di tonga-tonga ni ngoluta. Asa tapak ke makamanginang si leho-leho ni di bata na tuhita. Laho dalata pasangap di bata. Anong amen? Awaro na mo dodok gua mamanginang. Tabunak kaningan edeni festival nila Siba luar biasa. Ang guhamu yakin dua juara dong. Sugot luar biasa. Jala mula tayo manak ng ngatapan may motivasi aka lansiyon. May ako kita majolo lansiya na sida nga suda guguna nga sa tabi hosok pinwa nga sipata sidak be alay mampu mangedehon ede na luar biasa. Baru iba posodo pe 52 tahun do pe iba dang bube mare desongoni. Luar biasa akalan siya ba. Semangat lansia dah. Luar biasa mukamang. Jala memang jamita do itu akahami akan sudah poso. Alani ikut tetap do tabahan semangat tu akalan siya. Na tua-tua ton asa gajang umur muna songon sida mardongan hahipaso nade taburak karing eden inay ate judo tak kita ah iya songon ido nguluon. Seperti itulah musim itu. Alani unang lomos sita. Tatadda maise do silehon asini rohai. Unang tado atongan. Keberhasilan ini adalah berada di dalam diri saya. Dang siya gugotai. Dang siya kemampuatai. Dang siya haanogotai. Alay siya ni sedo. Sia debatado si Leon gok asini rohagoda di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Ibana do madaw ni sahit muamangu jumar sahito. Ibana do madaw ni sahit mo ilang uju gali pamatangmu. Dito ka li persoalan ni ngulu nanya do palmu dang mergogo amangina. Alay gaybe margogo ala pinargoguan ni debata. Alali ko pos rohatta di bagasa Tuhani. Jauhon gogo soaram majauh-jauh debata asiroham Tuhan. Ay tuholan asiroha dos de gulutaw. Dang tarbahin aha di tonga-tonga ni guluta sigadupari. Alaliha mo kamang dota mo kainang haroro ni Tuhan Yesus ima manarihon ngoluta. Asa dapat hita haluaon, asa jupak kita hamalumon, asa nunga sahatu hita hasesaan di dosa, jala asa mangulu hita akan hinokop ni debata. Ido haroro ni Tuhan Yesus, alani tadda maibana di nasa dalanmu. Jala hapos ibana di bagasan gulung. Arsak mi, arsak nado. Arsak tai, arsak ni Tuhan itu. Sihol rohani di bata, di bagasan kita. Dakya dau di batasak kita. Jonok do ibana. Alay persoalan na hita do ra mungkin olo sipata dau alali kesibukan. Di leo debata pasu-pasu laho merbagas na punajabu contoh na yanakon alay ikut dari minggu ido di patupa acarai. Boy do alali keberhasilan na pinasahan di debata tu hita alay gabi ido baba kita lupa madok molat tu debata. Jalaboy do alani keberhasilan gabi lupa hita tutuhani jalaboy do alani akka ketidak berhasilan dau hita ro nang tuado pa di debata alani do di bagasan keberhasilan ningoluta
di bagasan apapun yang kita jalani dalam hidup kita, mari kita tetap hidup dekat kepada Tuhan. Pajono kamu matu di bata, dungi pajono kon nama Tuhanmu. Atong pagugo suara majahud ibana, asiroham, ima pengakuata, ima tadda naung tatadda di bata, di bagasan Yesus Kristus Tuhan tayo. Jodoh hamak kamang rotamak kay nang sipata songon idongan di tonga-tongan yak ka diskusi ay molodung do di boto di bata narikot dihita betwa hapola sa juut tabi Tuhan yeti ninna ay ngay boto di bata basa do biko sa juut ta di bata basa ko sa ita tapangido di tangyang ta ay diboto nariko dihita. Bahkan hita nang maboto nariko dihita, alayang ko di bata nung nga diboto nariko di bagasak kita. Ninna rupani diak ka diskusi. Alay alus na ima asa sadar do hita. Alus na asa sadar hita, asa unang lupa hita, asa tatadda do ise do silehon asnirohay lupa hita tu debata silehon asniroha ikon adong do hita kesadaran di bagasan guluta alanido manang na ise rotu tuhani di sudi kondisi ni ngoluna manang na ise na rotu debata di bagasan kondisi nanya dopanna manang naise ro di tonga-tonga di sudi na masa di perngulon na siga nupari di jauhon ma Tuhan ta Tuhan Yesus alani di jauh hita mariti trupukon hehe jalaborhat mahita di bagasan hapor siaon dohot pakrimon dohot nang holong ne roha pagogo suaram hau duhonmu mamuji Tuhani huhut madok moliate di bagasan sikap na uduk di bagasan sikap na radi di bagasan sikap na sihol ima di bagasan rohana madok mauliate tu debata atong di pas-pas tu hatta mahita laos di bagasan tikion amanginang patu potama tu minggu-minggu naneng roate ima pesta gotilon songon naung di paparhon kituata panitia nak kaningan ay tiap tahun doi komang gotil hita jalai pahobar muse dohot pesta tahun kesehatian HKBP anggo sipata sian sudut pandang di pikirata holak kepeng ati holak kepeng pilih taupe ngaso lulas dupe odope so diri pikiran muna kayo nang holak kepeng habi jitiasi holak kepeng terus hebeng sipata buharu tu naroha ipesta ko tilonom muse napas di papung hebeng angko target di panitia 1 miliar mungkin alepos maroha munamangin nang pos rohata. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Ingot tamu maamangin nang tung somarpugus hamu molo diliau kamuna songotad dari mauliati na rohamuna tu di bata marhiti pesta gotiloni. Adamen tung somarpugus hamu ingot tamu may alay lam gadda madihamu luar biasa dosi 10 halakon naso panagaman nasida alay holan didok Yesus borhat hotu malim malum nasida mujizat Tuhan bekerja setiap saat unang mabiar hamu unang lomos sita alay say usehono ni debatado marhite asini rohan debata gogok pasu-pasu marjulak pasu-pasu tongosso ni debata tu hita songon pidong sigak manongosso ni tu akan naso margugu tu akan mabalu tu akan naso mardiha-diha pasti kita akan
dicukupkan molo sian hapor siaon dohot pos niroha. Amin. Atong tulus mai sudema manupai pesta goteloni asa marsagap di bata di bagasan guluta martang yang maita. Mauliatim ma Tuhan di paloas hatam asa ngulu nasai marsuara jojo hami mamuji pasangap do madok mauliate di sudena asi di roham di ngulu nami. Lam takasma Tuhan hami manadda hodo sumber ni hama malum ni sahid. Hodo sumber ni hagugoon dohot guk asli roha. Alani mauliate marohanami tuho. Marsangap magwarmu Tuhan di tonga-tonga ni sadok ngulu nami. Ahape na hubulus kami. Songo dia pe kondisi nami. Marsi hohot di bagasako mahami. Ala hodo di bagasan Kristus. Pakirimon na sumurung di hami. Pasu-pasu masuk di ruas di huriam na adong di harapan jaya on. Siya na met saha tu akadalan siya. Pasu-pasu ganup keluarga na sida. Marhite yanakon, marhite akka ulaw. Rumah tangga, dohot akka ragam ni pasu-pasu naso habilanga kami. Asiroham, dia kana marulang tahun lehonommu gajang ni umur mardongan hahi paso. Margogo Tuhan, madalani akka partikian si lehonommu. Molo di lehoko Tuhan gajang ni umur, totu lehonommu dinasida akka pengharapan na di bagasan lomoni roham. Molo tunggadong Tuhan ruas ni huriamon, naso habilanga kami, naso hagwarak kami, akka na di bagasan parsahiton, na di bagasan pemulihan, na dirawat di bagasna, na dirawat di rumah sakit. Naposom doau Tuhan mangido tuho, asima roham, dangadong nasotar patu paho, lehon hagugoon, lehon hahipason, lehon hamalumon. Pasu-pasu nasida Tuhan, asa marlas ni roha, madalani ngulu nasida, di bagasan lomo ni rohami. Ale Tuhan, pasu-pasu nang akayanakon nami marbisuk di parsikolaan na nang di perkuliahan na. Pasu-pasu Tuhan akka ruasmu na tongod di bagasan godang penantian na sida. Ima di na menanti di akasrokap ni todi. Lehonommu Tuhan ditikina. Na menantikan haso sorang yakadakdanak di tonga-tonga ni apuan ni inana. Lehonommu Tuhan ditikina. Na menantikan aka parkarejuan di honommu parkarejuan natamari dasida. Na menantikan aka ragam ni silas ni roha. Salhut na Tuhan hupasa tami tu adopanmu asahoma na patulso. Ale Tuhan ima sude panitia pesta gotilon ni huriamon tu akatikin neng ro margugu laho patuluson jala sudi ruasmu margogo di bagasan ias ni roha manupahi dohot mangrupi hatu tulus ni pesta gotilon dohot tahun kesehatian ni huriamon asa mardalan jala di bagasan damelas ni roha sudina marture di bagasan lomo ni roham. Pasu-pasu maka na posom dot parhalado di huriam. Na makubasi ho di tonga-tonga ni huriamon. Asa margugo jala di bagasan hahipason. Di bagasan sonang ni roha. Dohot di bagasan haradion ni roha. Laho makubasi akan narikot di tonga-tonga ni huriam hakabipi harapan jayaon. Imatang yang nami Tuhan. Jala porsia dohami. Holan siakodo jupang nami.
di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, mau lihat ma rohanami diho. Amen. Maret dihita laos tapasat ma piliata. Yesus sahat ngoluki saleleng di leleng nai rap dohot bu ende huma ende kunain baruda sorang ditiki dung jumpa Yesus Tuhaki undi nama ngajario terban marlas di roh sorang ditiki
tatangyakom mapeliata. Ale debata amanami nadi banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leo-leo nadengkan dohot nasa ulibasa nama uliutus. Hupasat hami masyan nanilihon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga di huriam do di Portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni si leon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami nadi banua gijang, sai pidarbadia magwarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang, lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa di dongan, namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamudi bagasad dame jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Sudena Padita dohot akka parhalado na makubasi minggutta di bagasan sadarion pasahaton tuhita salhuna selamat hari Minggu ma dihita Horas